Magnano mbola tsara antsika jiaby atao niany zegny za seky mba hivolagna magnazava satria maro olo magnano médecine hoe pourquoi magnano télécharge publier sary isan'andro, presque isan'andro. Voalohany indrindra alohany aminahy zegny igny zegny hitako façon hoe angalaka alahelo ndraiky mba atsapa karaha hoe mba mahatsapa zay za hoe mbola ankilako zanako karaha zegny. Maro mivolagna izy hoe aza mitomagny tsony fa mbilao izy nandram-piadana. Mora mivolagna izy. Za ndraiky tsy magnano médecine le mivolagna fa fitiavagna edy mahatonga magnanatra. Ozy mamako zay olo koa anaron'olo tian'olo. Isaorako ndraiky. Fa za zegny tsy haiko karakory andeha exprimeko alahelo satria isan'andro za vao maraindray mahita zanako tsy hitako. Anao fa zatra maregny isan'andro maregny izy mivolagna je t'aime maman, bonne nuit maman. Pourtant nefa zegny d'un coup anao tsy maregny fony zanakanao dia marary. Tegna marary. Plus zay koa anao mandiniky hoe olo namono izy peut-être izy mety miaigny tranquille izy amin'ny tany misy izy zegny. Dia anao nefa zanakanao nefa sous pied sous terre tsy hay. Fa io ndraiky na dia zegny zay tsy hijanona tôt ou tard tsy maintsy hita fa tsy maintsy hita na andeha aiza na andeha aiza. Piste mbola tsy dia misy fa za ndraiky en tant que mère zegny managna olo ahihiko fa izy boka mbola tsy sûre zegny, mbola tsy ahitana preuve dia sarotra antegna andeha hivolagna fa en tout cas izy haiko izy tsy maintsy olo proche-nazy izy ndraiky tsy la famille fa izy namany. Ça c'est sûr izy namany natokisany zegny. Azafady mamerina mbola tsara amintsika jiaby aloha. Dia miala tsigny raha ohatra nisy fatapahana fa nisy appel nidriky hely. Ya magnano zegny. Ninahy zegny hoe amin'ny alahelo zegny isan'andro dia
tsy haiko façon hoe karakory exprimer ko izy de lasa magnano publication za satria karaha hoe hitako edy e amina manokana tsy haiko hoe na diso amizay karaha hitako hoe mba hitako poche zana kokoa zegny za mandiniky hoe kofa magnano publication hoe karaha igny. Marary surtout anao mandiniky hoe zanakanao tsy narary tsy nagnino tsy mba hoe nandaniagna vola aby hoe sagnatria nisy arety fa direct hoe nivoligna plus zay trichard tsy zay za tia ady amin'olo tsy tia mimando amin'olo za tsotra depuis izy mbola hely maro misy olo mandeha mivolagna comme quoi fa kofa maty fa mitahitagna zegny zegny ka volagnin'olo amitegna amin'ny MP misy mivolagna io olo jiaby kofa maty mody ankatsaraigny non na raha marigny za tsy tsotra za matoko fa mety misy olo mahay trichard ato mba mahay karakory karakteran'ny trichard. C'est facile de dire oui. Laisse la reposer en paix. Marigny zegny kanefa zegny akory ma zegny antegna andeha ilizigny nefa n'olo namono zany ka antegna tsy hitantegna mbola tsy hita jusqu'à niany. Tegna tsy avoniko marary andevagna médecine ma zany na sy ndraiky fa amin'ny conseil sy ny tariny fahazamezana tsigny za fa igny ediny mba hitako mba façon kongarako alahiloko ndia fa indraiky fa arakaraka anay hoe na misy namana nagnano izy io izy c'est sûr izy tsy lehilahy fa viavy satria misy olo mandeha magnano magnelitra hoe comme quoi fa hoe nisy viol non tsisy viol fa ahaizako izy voalohany indrindra izy viavy zegny nisy rangodrangotra tamity déjà fô za matoky fa magnaiky donc sarim-bavy tsy de misy loatra donc lehilahy andeha ndragnondrangotra fa io ndraiky koa mbola misy zagnahary tsy kakazo loharan'ny poirany nefa mba misy razana zay azanako io tsy voto kakazo ndraiky tamin'ny masoandro viavy izy nagnano io viavy koa regny tany masoandro viavy koa zanako nivoniny mboaloavy aminazy fô raha tadiafa za mangataka amintsika jiaby tsy agateriana fa fangatana
mba hipartage le justice pour tout ça dia mangataka ambavaka amintsika jiaby mangataka ambavaka amintsika jiaby mba hitagna ny marina nao tsy nisy viole izy tsy mahavianza magnano neviny any déjà misy olo mandefa message maromaro tsy voavalo satria ndraindraiky misy fotoagna namamako message lolo fo tsy diko satria marary dia latsika keto tsy hoe za miavona karaha nefa ndraiky tsy voavaly merci ho an'olo jiaby zay nankahery only mami conseil mbola tsy tatra anao zay nagnambitsiny igny ndraiky nandeha nivolagna za hoe anao na hipiby an'io anao nandeha nivolagna za comme quoi anao na hipiby anin-jato io tsy andeha mipody izy marigny zegny io tsy andeha mipody izy c'est vrai tsary nisy lase olo naty nandeha naleviny ki mbola hipody viny tsy hipody je zay fanjarako fa ny na nandeha nanaovako an'igny tsy arakaraka nenitra retinao tsy arakaraka le neritrinao comme quoi fa hoe za mila abonné na hoe za mila j'aime karaha fivolagnanao izy non abonné zegny déjà fo zegny tsy andeha mipody zanako j'aime anao zegny tsy andeha mipody zanako koa fa anao nagnano izy ndraiky isaorako anao fa tsy magnino anao avy za nandeha nivolagna partageo hiavako za tsy nandeha niforcer olo tsy maintsy mipartage legny hafaka mipartage dia tsy afaka ataoko ôry fa tsisy raha forcegna fa tsy aloha andeha volagna comme quoi fa andeha tadiavako abonné na j'aime zegny satria haiko zay tsy andeha mipody zanako nidiranao za tamin'ny commentaire mbona diranao koa za amin'ny MP tsy haiko hoe je sais pas peut-être t'as un problème avec moi fa na hoe mety possible tsy manana folo na hoe tsy mananjanaka anao tsy mahay an'izany hoe mankory maty zanaka en plus za hitanareo miaritra isan'andro miaritra za satria hoe zanako roa mbola eo zay mampiafy za mbola mampitranga za mampitondro za mba mbola mamasaka mbola karaha ty ankoatsy zegny za fa tsy isaorako anareo manokana zay nagnabe hely isaorako hoana le nagnambetsiny
Dia zay vao gataka zay mbo mahita vaovao na dia hely fogna aza mba afaka magnampy. Mba mivolagna azafady na mandefa MP na mandefa ohatra ataoko MP ndraiky misy fotoagnako MP mavo be igny tsy voavaliko fa na mandefa message direct si possible azafady e. Na mandefa message direct amin'ny 034 034 11 723 89 34 11 723 89. Merci beaucoup Maria. Efa gâté magnafanangana rendez-vous c'est une semaine en bout. Vas-y. Ohatra ataoko misy mahita ataoko quelque part namany Trisha niaganenitra taminazy na niaganenitra taminazy taloha. Mahay indisina de elfo. Azafady nella paladia. Vas-y. Na indisy elfo. Mangataka. Tu vois, satria misy magntany anao mataiza tamin'ny zanakanao maty. C'est vrai za tsy teto. Za tsy teto za tata Matavy. Fa izy mamako. Mamako za zay tata Matavy vu que za mipetraka tata Matavy. Karakara tragnonay tata Matavy. Dia plus zay koa ataoko hoe anao mamelon-janaka zegny tsy possible anao andeha hipetraka tany raiky andeha hitanao anao raha andeha milomanao zanakanao pardon milomanao zanakanao tsy maintsy anao mitady. Fa na dia zegny mifankaregny isan'andro. Mifankaregny zegny isan'andro izy ka rivariva amin'ny valo sasany ohatra ka valo sasany amin'ny sivy. Za tsy maintsy magnantso zanako isan'andro. Ndraiky zanako mihirahira. Karaha zegny. Parfois, j'aimerais qu'elle me prenne dans ses bras. J'ai besoin de maman près de moi. André. Comment ça? Je crois qu'elle ne le voit même pas. Parfois, j'aimerais qu'elle me prenne dans ses bras. J'ai besoin de maman près de moi. André. Karaha zegny isan'andro. Misy mifankaregny fô zay. Il faut zay zany efa prévu hoe afalera fixe fagnantsovana hoe jusqu'à 20h30 à 21h maximum zay za magnantso izy. Fa tamin'io zegny za fa namonina crédit comme d'hab. Ndagnantsova izy rivariva. Kanjo ndraiky mbola tsy tonga. Lera nahazo appel za tamin'ny zoko hoe nividinao zanakanao. Tabaragi. Mba
hoe maty zany ka anao obligé zay obligé zay tsy maintsy tandeha nangana tôbile spécial vu que tsisy tôbile tsony tamin'ny aliky de foloso tôbile jiaby de tonga zay dimanche satria pardon azafady satria dimanche samedi le volinjare dimanche zay tonga de mbola tsy leta izy satria mbola tamoga de tsy leta zanako za ko tsy fa lundi fait de l'après-midi koa amin'io imagine hoe zany ka anao isan'andro mikoragna aminao de koa izy tsy regninao tampoka non rapapiko non c'est vrai tsy mahafaky izy magnano en direct si possible mahafaky izy magnano en direct je sais que hoe na de ataoko hoe misy hypocrite zegny mahazo magnano hypocrite tout le monde a le droit de faire l'hypocrite fa izy ninazy ndraiky zagnahary igny fa za fo zegny magnazava mivolagna plus vu que hoe maro olo mandefa impety tsy voavaloko tsy de ataon'olo miavogna antegna nekeko tsy mahafaka alahelo velivelo mihitsy ny en direct izy koa en direct na afaka alahelon'olo jiaby sagnatria natiavagna na naty zanaka ataoko ngamba nagnano en direct olo jiaby D'accord. Merci beaucoup, Adeline Tandje. De magnantegna valony avy amin'olo jiaby tsy ankanavaka. Que justice soit faite pour Trisha. C'est fou.